hamuna dua na hinaulongan ni Tuhan Yesus. Nungga sadaro hamuna lahu mardongas saripe. Di baheni tangihon jala auhon hamuma di bagasan rohamuna. Hata ni di batata ringo turuhut pardongan saripion ni halak Kristen. Dung ditoppa di bata jolmai di dokma. Dang jadi pujung jolmai hubay ma di ibana sada pangarupina bahed donganna. Akup ni di dok Tuhan Yesus. Alan i tadi kono ni bawa do amana do hotinana. Patopon dirina tu niulina. Nagabe sada daging do nasida na duay. Asadada dua be nasida tung sada daging do. Dungi di dok Tuhan Yesus Kristus do. Ganup na paulakon na niulina. Iya soala ni namarmainan. Na palakupos sado. Pangalakup donang na mabuat na sirongi. Atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni colma. Tangion hamuma na ni dok ni hata ni debata tu bawai. Hamu akka bawa. Haholongi hamuma pardi hutamuna besongon Kristus. Nama kaholongi huriai. Jala dileho do dirina humokop sa asa di parbadiai. Dungi songonod do hata ni debata tu boru-borui. Dioloi akka parupuan mabawa nabi songon pangoloi di Tuhani. Ai bawa ido ulu di pardi hutana. Songon Kristus ulu ni huriai. Alani i ganup bawa ikon makaholongi pardi hutana songon nadirina. Iko totong marroha paturehon. Majaga dohot na mangaramoti. Songon Tuhan Yesus na majaga dohot mangaramoti huriana. Akup ni ganup ma boru-boru ito man jala porman. Marhabadiaon dohot marhasitongan. Benget jala marhata na labok. Ay ikos songonido boru-borui maradopon bawa nabi. Inoron ni di hamuna dua. Iko totong marojahan di hata ni di bata. Jala totong martorok ni roha. Dohot hatomanon. Marsi urupan dohot marsi tangyangan. Pasiding ngolum sian pangalahon asuture. Ima gijang ni roha. Hamuruhon. Pargabuson. Akahata nakoras. Dohot nasarumang ni hajahaton. Bahen maholong ni roha. Las ni roha. Hadameon. Dohot roha namasi pasangapan. Ihu tusi. Hot mahamu ditobok ni roha. Nagabitad ni parsari muna. Jalabain maholong ni rohai nagabi ihot-ihot. Disude ulaon nadinggan. Jaladame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Alani i obar tuhatan ni debata nang binige muna. Nunga dia tusihamu hatani di bata. Taringo turu ruhu ni pardongan saripiau ni. Ope naing jalo muna mapasu-pasu pardongan saripiau ni. Alani i patubegehon hamu masakap dohot pada muna na dua. Laho mardongan saripe. Dia dopan ni debata. Do di jolo ni akadongan na pungu di son. Au lintong Ebenezer Sinaga manjako ho si taulijan tulian titambunan gabe parihutakku. Marpadan mau sadarion na ikon haolongaku ho saleleng au mangulu ditikilas nang arsak ni rope. Tiki hipas nang ujung ro parsahiton tiki ikon nang dinaurangan pe. Songon atama di binahen nina porsea di Tuhan Yesus. Au sintauli Julianti Tambunan majakon ho lintong Ebenezer Sinaga gabe sinoduku marpadan maau sadarion na ikon haholongaku ho saleleng au mangolu ditikilas nang arsak ni rohape tiki hipas nang ujuro parsahiton tiki sikop nang dihahurangan pe songonatama binahen nina porsea di Tuhan Yesus.
namanuk kumaon maing diho alilitong Ebenezer Sinaga. Olo doho makajongjok ko di julo ni dibata na uboto sa luhut. Doho di julo ni dongan na pungu di son na dipangidoro hamdo si Sinta Uli Julianti Tabunanon gabe dongamu saripe. Olo doho makaholong ibana siyan nasa roham. Dohot mangulaho siyan nasa gugum. Olo doho marparangi ho parangi na badia rap dohot ibana. Olo doho mga juaju hagalionna tung surah humurang parangena. Olo doho manugu-nugu ibana di bagasan holong doho labas ni roha. Jalana olo doho marpadan nasotu papaulahommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatian hamusogot. Molo nang sadado roham mangoloy saluhu nai alusima. Olo, saya pergogoy Tuhani maaw. Namanukun maaw doho diho ale inang Sinta Uli Julianti Tambunan. Olo doho makajongjok ko diadopan ni debata. Doho di jolo niya kadongan na pungudison. Na dipangido rohamdo silintong Ebenezer Sinagaon. Gabe sinodukmu. Olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham. Dohot mangulahos siyan nasa gugom. Jala olo doho marpadan. Mangaradoti pardongas sarepiyom muna. Pabuah halak Kristen ho. Olo doho makaholong ibana. Titiki arsa ni roha. Parsahiton. Hapogoson doho sitaonon. Jalan nasotupa mahilolong ho. Manang tadi konommu ibana. Paima disirang hamatian hamusogot. Molo nang sadado roha mangoloi saluhut nai alusima. Olo saya dipergogoy Tuhani maaw. Naposo ni debata doa na pasatun hata na Tuhan. Bagasan goar ni debata ama. Anak dohon di parbadia. Na pinadomu ni debata nang jadi sirang ni dolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhom madamena tutod di munabi. Amin. Surat pamasumasuon parbagason nomor 110 garis miring GKP garis penghubung BAB garis miring SPP garis miring angka Romawi 12 garis miring 2022 ngamajalo pasu-pasu parbagason litong Ebenezer Sinaga doho Sinta Uli Julianti Tambunan tanggal 17 Desember 2022 Padita nama Kobasi Padita Rudi Hartono Huta Barat STH Nats janganlah kiranya kasih setia meninggalkan engkau, kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskanlah itu pada loh hatimu. Amsal 3 ayat 3.
Gereja Kristen Protestan Indonesia Jemaat Khusus Batu Haji Baru, Pendeta Resort, Pendeta Rudi Hartono Huta Barat STH, Sekretaris Jemaat Anju MD Nainggolan, saksi orang tua pengantin laki-laki Edi Nixon Sinaga, saksi orang tua pengantin perempuan Effendi Tambunan, semuanya ditandatangani. Pinasahat surat Amas Masonon Tunasida.